E alumnonan di e skol spesial pa hóbennan mas grandi a muda for di EPB San Nicolas pa un lokalidat nobo na Savaneta. E mudamentu aki a trese bon resultado pa e ambiente na e skol i pa interes di e studiantenan spesial atendiendo e trayekto aki. Ta masha importante pa muchanan spesial por konta ku un bon edukashon tantu na nivel básiko komo tambe na nivel mas avansá. Gobièrnu a perkurá pa muda e grupo aki pa un otro edifisio awor, situá na Sabaneta. Esaki ta e úniko bo bisa opshon pa muchanan ku no por yega na nivel di EPB òf di otro skolnan sekundario. Esaki ta e úniko opshon. I kon tal nos mester prepará nos muchanan ku ta yega akinan tin biaha fe for di skolnan spesial, tin biaha fe for di skolnan regular tambe pa nan por haña un trabou. Kiko ta e kosnan ku nos mester hasi pa pa sigurá ku nan ta wòrdu siñá un ofishi, algo ku uiteindelijk ta bai duna nan akseso na un trabou. Esei ta primordial, esei ta pone ku nos mester bai wak e kantidat di añanan ku muchanan ta kinan. So awor ta ku diesinku aña eigenlijk nan ta kaba, esei ta demasiado trempan. Si nan no por sigui na un otro kaminda, nan mester por haya algo ku ta bai Extendé esei. Na otro banda, e curriculo mes, kiko ta e cosnan cu nos kier inclui den e curriculo, e parti di practico, kiko ta e cosnan cu nos kier sigura cu un mucha caba y tin algo den su man, un diploma acredita, reconoci, cu ta bay yud'é e ora y habri portanan den e sector laboral. Esei ta e cosnan cu nos trahando cu djele awo, mirando cu infrastructura awo ta canando poco a poco. E alumnonan mes a keda kontento ku e kambio, no solamente pasobra awor nan ta nan so na skol pues sin alumnonan di otro skol, sino tambe ku nan tin muchu mas espasio. Wèl, e alumnonan ta, nan tin gana, nan ta, nan a gusta e skol nobo na unda nan ta aki nan. E problema tabata ku aya na EPB San Nicolas a bira hopi chikito. Anto e ora no tabata tin kaminda pa tur e alumnonan. Anto e ora awoki nos tin mas espasio, lokalnan tiki mas grandi ku nan por Hasi mas kos, ke men awoki poko poko e konan, e materialnan ta yegando, ke men poko poko nos ta kumsa drai normal bek. Pa e muchanan e ta trese trankilidat. Bo ta haña reakshonnan positivo di mayornan ku ta bisa, Jefrou, akinan ta rustig pa e muchanan. I tambe dor ku nos ta situá na Savaneta, e muchanan di nos no tin hopi chèns pa bai haña problema ku e muchanan di San Nicolas i andersom tampoko, pasobra nan no ta haña chèns di topa otro akinan. E ta trese hopi trankilidat pa e skol i muchanan bo ta ripará tambe ta bira hopi mas positivo. Nan tin di nan, mi no ta bisa tur, tin di nan tòg ta kèr pa e skol. Jefrou nan ta hasi tal i tal, jefrou nan ta hasi tal i tal, ku ántes nan no tabata hasi. Dus mi ta kere poko poko. Ku hopi esfuerso nos lo logra unda nos ke yega ke muchanan aki. E studiantenan aki a kana un kaminda largu pa por a haña rekonosimiento speshal di nos sistema di enseñansa. Ainda nan no ta unda nan mester ta, pero e ministro a konfirmá di ta komprometí pa sigui kana e kaminda ku nan. Mi ta hopi orguyoso di tantu e alumnonan i tambe e maestronan i e kabesante pasobra sin nan pashon i sin nan pasenshi pa algu asina esaki sigur no lo tabata posibel. I trobe ku nos muchanan apesar di kualkier nivel di di enseñansa nan por, e kapasidatnan ku nan por, kada un mucha tin talentonan. I anos mester sigurá ku nos enseñansa ta rekonosé esei i ta saka lo máksimo for di djele. Esei ta e idea rònt di e vernieuwing kinan di e opleiding, e vernieuwing di un espasio tambe pa por krea un ambiente ku sigur nan lo ke siña i nan lo por produsí algu na final di dia ku ta bisa, Ey, mi ta orguyoso di loke m'a accomplish. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Aspirat Opleiding ta un skol spesial den kual ta eduká sea muchanan ku nivel di inteligensia intelektual abou òf muchanan ku hopi problema di siñamentu. Por ehèmpel, studiamentunan ku a kaba Emma School, studiantenan ku a kaba Emma School por sigui skol einan pa métodonan mas avansá. Ta intenshon di gobièrnu pa amplia e sírkulo pa wanta e muchanan na skol te na un edat un poko mas haltu te ora nan ta kla pa entregá den e proseso laboral. Tin dos di e skolnan aki na Aruba, uno na Santa Cruz y e otro awor na Savaneta.